Waktu. Nggih, nénten madaging waktu, sakadi sané sampun kacumponin rahinané dini. Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Lomba masatua Bali, yéning malih jebos nomornyané sampun nampek, umpami nomor 1 sampun maju, nomor 2 mangdané sayaga rika ring ungkur. Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Siap Selem. Kacerita, I Siap Selem ngelah pianak pepitu. Ané paling cerik, tusing konéné ngelah bulu, ané madan I Ulagan. Sabilang wai, I Siap Selem ngalih amah-amahan, ngajak pianak-pianakné nganti ngliwatin pangkung uli semengan ngantos buka peteng. Ri sedek dina anu, I Siap Selem luas selat pangkung ngajak pianak-pianakné ngalih amah-amahan. Laut ia ngomong, "Jero, jero sané nuénang pondok puniki, dados ké tiang milu neked driki?" Kéto I Siap Selem matakon. Lantas, pesu ané ngelahang pondok ento, boya ja tios, tuah I Méng Luh ané madan Méng Kuuk. Linggah ia di duur batuné. I Méng Kuuk énggal ia mener tur sayaga I Ulagan ané malinggah duur batuné. Nanging I Ulagan énggal ia makelid. Ané sagrepa tekén I Méng Kuuk, boya ja I Ulagan nanging tuah batu. Ané mapada gigitné punyan. I Ulagan laut makeber mulih, sambilanga magending kéné. Gigi punyan, gigi punyan, tablak batu. Gigi punyan, gigi punyan, tablak batu. Tekén nyama braya, demen nyelékin timpal, madaya jelah, tur maning ngantos mamanti-manti. Sinah ia lakar nemu papa ngraka. Yén anaké demen makan biayu, sinah ia lakar nemu bagula. Niki raga boleh sesuluh urip. Sawiréh urip di guminé makejang pakardin Widi. Sujatiné iraga makejang ajak mama. Nika mawinan iraga patut saling asah, saling asih, saling asih. Apang makejang nemu bagula. Inggih puput. Om Santi, Santi, Santi. Titiang jagi masatua, indik satuan titiangé mamurda I Lutung tekén I Ketua. Kacritayang I Lutung sedek masayuban di betén punyan kayuné, dingeha I Ketua nyeselin iba, kéné munyinné. Béh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan ané lakar amah-amahan. Yén makelo-kelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. I Lutung maekin tongosné I Ketua. Lantas, I Lutung ngedénang bayuné I Ketua. "Éh, cai Lutung, éh, cai Ketua, suud cai maseselan ento. Mai, jani milu kema. Ditu di dauh tukad Céngcéngé ada pondok gelahné I Kaki ento." I Ketua ngesir pajalané ngliwatin yéh, sawiréh I Ketua nak mula dueg pesan ia ngelengi. I Lutung kajengat-kajengit magandong di tunduné I Ketua. Iteh ia ngamah biu, lantas I Ikaki prodong majalan adéng-adéng sambilanga ngaba tumbak panjing. Disubané peek, ia ngintip tongosné I Lutung, lantas katumbak kena lambungné. Ancuk gedeblug lantas mati. I Lutung mati ditu, Ikaki Prodong mangkin lantas bangkéné katetet aba ka pondokné. Inggih, wantah asapunika karman anaké sané seneng nguluk-nguluk timpal tur ngemaling. Om Santi, Santi, Santi. Tiang matur suksma, riantukan sampun ijin tiang galah masatua, sané mangkin tiang ngaturang masatua. Mamurda antuk I Lutung dados pecalang. Sané mangkin kacaritayang I Singa madeg ratu ring sajagat, ring sawewengkon Babuloné sami, I Lutung dados pecalang. Riantukan ipun I Lutung dados pecalang, ipun mailehan mrika mriki ipun nglanglang. Mong ipun dados polisi, ipun polisi manunggulan. Raris kajagjagin antuk I Lutung. Ai iba tungsi. Anak ngudiang iba monong umah mailehan. Risampun kénten, I Tungsi matolihan. Inggih Jero Pecalang. Sané mangkin tiang matur. Yén ten bakta tiang umah tiang, riantukan ipun I Kunang-kunang mailehan makta api. Yén ten nyeleng umah tiang, dija tiang pacang ngoyong. Mangkin Jero Pecalang sané ngiring. Tenang I Pecalang. Sangkaning pangrasipun masuwé. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda Mén Tiwas tekéning Mén Sugih. Kapertama, wénten nika madan I Mén Tiwas, ipun polos pesan. Demen pesan nika mapitulung tekéning timpal. Sané kaping kalih, wénten nika madan I Mén Sugih. Solahipuné jak matiosan pesan ngajak I Mén Tiwas, ipun ugig, sombong, demen pesan nika nyakitin timpal. Orahang cang ngejokin kutu kanti kedas né nguda nu kutun cangé. Mai aba baas cang to, uliang baas cangé. Masaut lantas I Mén Tiwas. Aduh, Mbok, kénkén tiang uliang baas, Mbok, Mbok. Tebakat kumpunan tiang, suba lebeng ya di paon ada nasi, Mbok. Dadiang kalung, dadiang gelang, dadiang bungkung, liang panganggo sarwa bungah. Sami nika panak-panakné Mén Tiwas mapanganggo sarwa bungah. Buin maniné lantas, tepukina ajak I Mén Sugih. Makangan I Mén Sugih. Dija ja alih Tiwas, ibi nyakan sing enggak. Kangin pesan kaya senia. Jeng jek jeruk kidang. Paeda I Mén Sugih kadui-dui nika ngantos ngeling ipun I Mén Sugih katulung-tulung. Tulung, tiang tulung, sakit tiang jero, tiang nunas sampura. Neked lantas di duur pangkung, jeg kalebang antuk jero kidang, ngelempoh ipun. I Mén Sugih, grayang-grayang ipun mulih, naenin sakit. Kanti makelo I Mén Sugih naenin sakit, kanti ngemasin mati nika I Mén Sugih. Inggih Ratu Ida Dané, sampun nika nulak solahné I Mén Sugih. Ipun demen madaya corak, sinah jelé nika. Nika kuponé ngiring nika, sareng sami nulak solahné I Mén Tiwas. Ipun demen mapitulung tekén timpal, sinah bagia nika né kapanggih. Bé gerang jukut kangkung masambel sera, kirang langkung tiang nunas sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi. Santi, Santo. Satua, seneng mirengin nggih? Nggih, yan kénten, tiang awit mangkin nggih. Wénten puniki tuturan satua I Cita, sané mamurda I Cita Maplakara. Di alasé kauh, wénten anak mamondok wantah papadidian, né madan I Cita. I Cita sarahina geginané nguna ngalih saang ditu di alasé, anggona mapuput di pondokné. Brandi tur mabak ia I Macan. Wéh, cai Macan. Sing pesan cai bisa nrima tresnan wakéné. Yén montok téh waké ngolasang cai, dong mabalik waké nagih amah cai. Mirib pelih waké mesuang cai uling di krangkéngé totona. I Jaran, I Kedis suba mara ditu alih tongosé. Kéto masih cai Cita. Dija ci maduduk ditu. To ya I Kancil. Ba sawah sana I Kancil. Suba pada ngalih tongos padidi. Ditu lantas I Kancil mahakat I Cita. Eh, cai Cita, gedi ci ditu. Jadi kacarita lantas I Macan ditu di krangkéng. Jak layu dugas, basangé layah. Berit ginting, pamuput ia mati. Nah, kéto suba setata ngulurang indria, ngulurang momo angkara, serakah, momo, setata nguluk-nguluk anak lén, karmané kéto suba bakat alam ini jani. Ia dadi tunas. Sampunang niru parisolah pisan, ané setata ngulurang keneh ia padidi, ngiring ia saling tulung, saling nyayangin, saling tresnain, asah-asih asuh, salunglung sabayantaka, dumadak dumadik sih Ida Sang Hyang Sida mangguh rahayu sareng sami. Inggih sampun puput. Satua sané sampun katur, sané mamurda I Cita Maplakara. Sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi. Santi, Santi, Om. Kacarita wénten I Kambing madan Ni Misaba, pianakné ajaka bareng madan Ni Misali. Milu ia ka tengah alasé, ngalih amah-amahan, ané muda-muda. Pianakné Ni Misali, milu bareng ka alasé. Tan kacarita di alasé, tepuk lima majalan di alasé, lantas pamuputné teked ipun di alasé, tepuk lima amah-amahan, ané muda-muda. Béh, demen Mémé Ni Misali ngajak Mémé Ni Misaba. Lantas, eh, buron, iba sing nawang, kaé ané kuasa dini di alasé, apang iba nawang, masaut Ni Misaba. Eh, macan, mirib iba tusing nawang, uli di awak kainé bisa pesu api. Di tanduk kainé, Ida Sang Hyang Siwa ané malinggih di tanduk kainé. Sampun kacarita pamuput punika, lantas nika malika ipun ngrereh amah-amahan ajak raga, sampun ipun amah. Tiang ngaturang indik satua sané mawasta, sané majudul niki sané mapesengan Ariring. Sané mangkin jaga kalih katiang. Pan karsa ngelah panak absik muani ajaka magaé ngaé sénggér. Suba lantas kéto, majalan ia magaé. Di subané ia majalan, teked ia di rurung gedé. Sombong ia mamunyi pan karsa. Wéh, sabatek ngaé sénggér among to, akad peteng dogén suba pragat. Suba jalan ia pan karsa magaé. Nyemak ia alat, langsung ia nyongsong sénggér ia magaé. Di subané kéto, lantas ngomong ia pan karsa, "Adi sing nyidang-nyidang dalem sénggér, kénkén ia ninin, nyén ia nemu sing raga magaé." Yéh, né Néné sémbér suba kedas nyamblang néné. Suba nyang kedas rapi ben. Yén anaké magaé néné sing ada tepuk nang magaé. Jero, tiang magaé jero. Ajak biu magaé jero, petengné magaé jak bak-bak jero. Masaut pangkat. Sira neka jero, sira neka jero, jero. Tan wénten nak masaut. Sing ada nak nyaut muni pangkat. Uli ditu pangkat lantas. Inget ia kén sombong muni. Langsung ia ngomong-ngomong. Inggih jero. Sané wénten malinggih iriki. Sami titiang nunas pisan, pitulung jero, sané picayang jero, titiang asampun nika teka pangkat. Sané mangkin tindak titiang antuk krama santi. Om Santi. Semeton sareng sami seneng mirengang satua nggih. Sané mangkin titiang jaga ngaturang satua sané mamurda I Belog. Pirengang nggih. Dugas ipidan wénten katuturan satua I Belog. Sabilang sama setata ia dadi murid lanang utawi tusing naik kelas. Ngorahang ia belog magandong. Nah, pas kaliwat belog ia, lantas ia kaukina I Belog. Mangkin kacarita méméné sibuk magarapan lakar nyanggra odalan di sanggahné. Méméné ngidih tulung tekén pianak. Kada ia ditu. Jero, jero. Nunas bébék ampun, ané batu ngopong. Lantas, dateng bébéké, ngejukang ia bébék, tur ngenyuhin I Belog bébék. Sebuih méméné sebet sambil ngenepuk ngidak méméné. Minahang pianakné bes kaliwat belogé. Inggih, asapunika atur titiang, kirang langkung titiang nunas geng sinampura. Sané mangkin wénten piteges titiang indik kasuksmaning satuan titiang puniki. Alit-alit sareng sami, sampunang sakadi I Belog, yén sampun iraga ulet malajah, sinah iraga duur, nénten tolih timpal. Yén sampun luur, wénten anggén bekel idup, ngrereh pangupa jiwa, riwekasan. Inggih, asapunika atur titiang. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Jayanti utawi juara. Nanging sadurunge punika jagi kawéntenan arang-arang saking silih tunggil angga panuréksa ring suang-suang wimbakara utawi lomba. Sané kapertama inggih punika lomba masatua Bali. Majeng ring panuréksa inggih durusang. Inggih suksma antuk galah sané kapica sikian titiang, sadurungnyané Om Swastiastu. Inggih sané dahat wangiang titiang Bapak Perbekel Désa Saba, sareng Ibu Ketua Penggerak PKK Désa Saba, sampun wénten persiapan, sami tampil maksimal sakadi sampun nyarengin ring tingkat sané lebih ring désa, wénten nggih. Sakéwanten nénten wénten waktunyané. Nah, niki wau sampun tiang sadurung ngawit nika, niki nak tan wénten waktuné, pang tan kesiab-kesiab kocap pesertané. Yén daging yang klenung, yén ngruduk kayun ékspresi. Sampun dagingné ulung yang ngeliling, jak ngeliling ibu-ibu, sampunang dagingné kénten. Yang bergerak niki olah tubuh manten. Matur, puputang titiang, atur titiang puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Puja pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Bapak Perbekel Désa Saba sané dahat wangiang titiang, kasarengin antuk Ketua Tim Penggerak PKK sané taler wangiang titiang, Bendésa Adat Désa Adat Blangsinga sané taler wangiang titiang. Ri sajeroning lomba ngwacén aksara Bali wau sami niki para truna truiné iriki ring Désa Adat Blangsinga sampun sami becik-becik pisan. Nunas tepuk tangan dumun. Inggih sampun becik-becik pisan. Sané mangkin jagi aturang titiang akidik niki indik pamargi lomba iwau. Uger-uger utawi geguat sané kaanggén ri sajeroning nureksain lomba ngwacén aksara Bali, sané kapertama nika keutuhan bacaan. Iriki ring materi utawi wacana sané kaicénin niki, keutuhan bacaan niki manut akéh kruna, akéh kruna sané prasida kawacén olih pamilet. Nika manten sané prasida aturang titiang ritatkala nureksain ring lomba ngwacén aksara Bali, menawi wénten atur utawi parikolah titiang sareng tetiga ri sajeroning panureksa, titiang nganganing panureksa lomba ngwacén aksara Bali, nunas agung rena pangampura, bet pradé wénten atur utawi parikolah sané nénten manut ring kayun Ratu Ida Dané sareng sami. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Tingkat inggih punika nyurat aksara Bali. Inggih durusang. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara, antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang. Perbekel Désa Saba sané dahat mustikayang titiang. Sadurung titiang nglantur matur, ngiring sareng-sareng ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ring kancakan puniki titiang kapakusara inggih punika manados panureksa ring sajeroning wimbakara nyurat aksara Bali. Yén rerehang niki wénten akéh potensi. Nanging sané tiosan punika sané kirangan antuk nika ring sajeroning wénten pembinaan pastika pacang sida anggén, napi wastanyané, potensi-potensi utawi ring sajeroning sapasira manten sané pacang sida nyurat aksara Bali. Wénten sané bentuk aksaranyané sampun mrasidayang buleg-buleg. Nanging wénten kirangnyané ring sajeroning nyurat suku, wasané tiosan. Wénten aksara sinampura dahat nénten sida antuk titiang wacén. Kadi asapunika atur titiang, kirang langkung titiang nunas pangampura. Taler titiang aturang suksma antuk uratian Ida Dané sareng sami, pinaka panguntat atur titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Luar-luar saking angga panuréksa, sané mangkin jagi nyobiahang jayanti utawi juara sané kapertama inggih punika lomba nyurat aksara Bali tingkat SD. Sané ngamolihang juara 3, total nilai 736. Antuk nomor undi 15, 15. Wusan punika sané ngamolihang jayanti utawi juara 2. Antuk total nilai 743. Nomor undi 8. Sané ngamolihang Adining Jayanti utawi juara 1. Antuk total nilai 746. Nomor undi 2. Taruna Saba Désa, Désa Adat Blangsinga, mangdané nyerahang hadiah niki. Di lomba muacén aksara Bali tingkat da truna. Kaping tiga. Antuk total nilai 933, kapolihang olih nomor undi 2. Juara kaping kalih utawi juara 2 dengan total nilai 956, antuk nomor undi 1. Selanturnyané sané ngamolihang Adining Jayanti utawi juara 1. Antuk total nilai 989. Nomor undi. Nomor undi kuda nika? Nomor undi 6, nggih. Ganti kaping tiga. Total nilai 1137. Antuk nomor undi 01. Sané ngamolihang Jayanti kaping kalih. Antuk total nilai 1139. Antuk nomor undi 05. Adining Jayanti utawi juara satu. Antuk total nilai 1168, antuk nomor undi 04, nggih. Mas, Perbekel Désa Saba mangdané nyerahang hadiah majeng ring sané ngamolihang Jayanti. Taler rahajeng aturang titiang majeng ring sang Serahang Jayanti ring rahinané mangkin, puput taler parikrama Bulan Basa Bali Désa Adat Blangsinga. Titiang ngangganin Désa Adat Blangsinga ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida dané sané sampun ngwantu parikrama rahinané mangkin minakadi sekaa gong saking sekaa truna Dharma Putra Kencana Blangsinga, taler sekaa truni Dharma Putra Blangsinga, punika taler Bapak Sukrawan, taler antuk timnyané sampun ngwantu rahinané mangkin, taler krama Désa Adat Blangsinga sané ngwantu parikrama Lomba Bulan Basa Bali rahinané mangkin. Wantah sapunika titiang prasida ngenterang parikrama rahinané mangkin puniki. Nénten lali titiang ngaturang nunas geng rena pangampura yéning wénten atur titi basa titiang sané nénten manut ring kayun ritatkala ngenterang acara puniki. Puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.